The bloody pukapuka not gonna get you a eel. You actually gotta go out there and take your tarau off, get wet. Keep it native, he reckons. Ko ngā tame, ko Leon the hit list. Only one Robert Redford here, B. Yuck. It's all about the smell. Koinā te kōrero keep it native. Kāre e tika ki te whakamārama pēnā ko hau kei te mākū. Pai kē kia mākū ko ōna raho ko Well, that could crack it. So what I'm saying is if it fails, that leg, cut it off. We're too scared. Shut up and go. Pop painkillers, let's go. Shot. Ara mai, boy! Mea tuatahi, ka titiro ka e, pena he houru kai roto i nā hīnaki. Mm. Kia kore e puta nā tuna. Pena kua pai, kua pai te tano mai, ka puru i te pena. Oh, yeah. Pai e ki te tuitui, if we set it and the holes are exposed, ka puta nā tuna, you lose your eels, eh? So this is good. Pai ne, boy? Yeah, pai, pai tēnei. Sometimes the eels make the holes themselves or get ripped to how people treat it, you know, hand it up, a bit rough. It's important, otherwise you lose all your catch, all your effort. I tuku i nā mea pakupaku, the little ones. Ah, yes, yeah. Tēnei, you know, the ones they call bootlaces. you don't take those. He pakupaku rawa, waiho atu kia, kia tipu haere. Mm. I want to get going now. Do it with kindness, as if you love your father. Can you stretch a hīnaki out? Ko tēnei nā te wāhi kuhu atu rā te tuna, ko te ākura tēnā. Ko te wāhi tonu i te, te pito o te ākura, te hauru, ko te rohe. Nā, koinei tō hīnaki. Ko te pā, te mahi a te pā, ka puru atu koe ki te wai, kua mea atu koe i tērā taha, kua haramai nā tuna, kua tuki mai ki te pā, kua haramai ki roto i te hīnaki. Half, eh? Half of it. Half, half of it. Yeah. Te, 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 te mea o tēnei ika, mm. te anchovy, it's a really a good bait, nā te mea he oily, very oily. Ah, yeah, yeah. Yeah, kei te rongo. You can smell it, eh? Yeah. So the eels uh, come to it, yeah. I've been taught this uh, about 10 years ago and I've, I've always used it. Mm. Very successful. Ok, ki te noho ai te ao kāre i te moumouhia nā puku o nā rakiraki. So we're gonna utilise it ai, ai hopu tuna. So ko tāku mahi, he rau atu i wēnā, oh, terotero i roto nei. I don't want to get blood on me. Ah, neke atu a kōrua, I might get it on myself. There's only one Robert Redford here, B. I'll hold your bag, eh? Kinda in there, bro, in there, boy, get ugly. Me days. You got a new nail polish. Shot. Koia tō pākete and get some clear water. Te tikanga o te here kia kore e pōteretere, kia hāngai tonu ki te ākura, ki te entrance, the two, en three entrances or two entrances, line it up and the eel go by smell. This is your crucial part i te here i te pito because ka kore tika tō here, hoki rawa mai koe. Kua puta kē nā tuna. Kua aku raho kē nā tuna. So when you, when you carry it, always firm that before you set it. So you carry the hīnaki ring at a time. Kia kai a kōrua, go down about 70 metres. If you think it's a good place, koina. We can go down there. Ai, ka pai. Oh, ka mea katoa tō, tō, tō tāmoko inu i tō waewae nei i te kuhu atu i te wai, chief. And that's already been in a bath, I think. And we are dodging shit. Lucky I don't do the washing, eh? Oh! Do I continue konei? No, no. You test her first. We're too scared. Go. Okay. Ah, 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 ah. Ngāwari, eh? It's too soft. Oh, that's deep. Ki au ko te taha māmā, kei te waipuke kē te awa, kei te nui rawa te wai. Me haramai ki konei ki nā kōawaawa, he māmā ake, kāre hōhonu. Pēnā i haere ki te awa, āe, kāre hoki koe i kite i raro, kei te puehu kē te awa. Koirā. So haramai tātou konei he wā he taha māmā, haria ko te taha māmā. Pēnā ka waimaria, ka waimaria, kāore, kāore, nē. Huria mai te waha ki tēnei taha ko te tou ki tērā taha, āe. Haria atu ki tawhiti, kia pai ai te mea i te, te pā, kia piri atu ki te tahataha. Ka haere ana te tuna ka haere kē ia ma te taha. Ki ta, ki tawhiti atu whāri kia pai ai te mea mai te pā. Nā whai ra, tukuna atu te pā, tukuna te hīnaki, āe. Nē. Pā, I'm a patient fellow. Yes you are. You're not the one getting cold. Shut up and go. Ka kite koutou te noho o te hīnaki ara. Ka haramai nā tuna, kua tuki atu ki te pā, kua haere. Should be Bob's your uncle. No, no, you go to another place. Like next na. Ah, te wā o te Matariki. Wētahi pō he pai atu, pēnā he mahana te pō nei ka, ka, ka mau he tuna. Pēnā he makariri, kāre e tino haere te tuna i te, i te rau, i te, i te hōtoke hoki ka noho mea te tuna. Kāre e pēnei i te raumati. E wai, ma te waimaria noa, māna e hōmai. E, ka kore e hōmai e. Āe. E, e, e nui nā, nui, koinei, e, e, kāre he wā mō te wāhi tika mō te mahi kai. Māna kē mea mai mā te, mā te pūtaiao koe kōrero. Karekau māhau ana. O te wai, o te waimarie rā ka mau he tuna āpōpō a te ata. Āe. Kei konei tātou, kei te kimi i nā hīnakis, nā te mea i waipuke i nā pō, so hopefully they're still there. This is definitely a tray job. Little wrappy hoki ia ki te tāone, so kāre ai konei mō te kimikimi i nā bloody hīnakis. So ināianei kua mate koa i te mea me kuhu ki roto i te wai ki te kimi. Oh, so this, what do we call it, a gaff? Ka whakamahia i te rama i nā pō, kinda like how you look for flounders, but i te wā nei nā te mea i te waipuke, I'm just using it to hook the hīnakis out easier, otherwise I'll be swimming. Oh, yes, my pig. And the other pig, kia mau a muri koe koe puta. Pai! Poritia, poritia. Ka mea atu koe, āwhina hia mai au, ā, ara, kua hōmai hia kai konei tonu wā tāua hīnaki. Ahakoa, waipuke, o kore rawa au mōhio ka pērā te ua. E kore hoki e titiro i nā, i nā mea. Mahara au he pai te pō. Oh, he pai rā te pō i hōmai e ia. Mataku nō koutou te kuhu i te kaukau kua hoki mai āpōpō i te tiki kia heke te wai. Kei te kite koutou, kei te rere te wai pērā, straight to the pole up. Oh, that looks like a fin. Kei, kei konā e noho ana nā tuna. Ko, nā te waipuke kua pakaru katoa nā kāina, nā whare o nā tuna, kua pakaru katoa i te waipuke. Ā, kua, kua mahia mai e, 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 te, e te ao tērā, nā kei konā nā tuna. Ka hari atu nā hīnaki ki konā. Koinā te, te tohu tēnā. Oh, that's cold. That was a close one. Te wā i tuku au te hīnaki tuatahi, you know, i mōhio au ka kore a Rāpaera e taka ki roto, ko Karia Pirangi kia māku ōna kākahu. So ko taku mea i te wā i puta mai au, i puta au and i hopu au i a, i a ia. Mō te tūpono, you know, i. Tētahi wāhano, tētahi wāhana i roto i a i āhua paku, please let us for, just to get him wet, just to teach him just a little something. Engari kāo, i pupuri a Rāpaera i au, so ka, ka kore mātou e taka ki roto i te wai. He hōhonu a Kora? Ā. Tino hōhonu. He hōhonu. Waimaria i aku tarau poto. Me hia e kōrua ki utā paku ake o te wāhi ra kimihia he wāhi pai ki utā kia kia hānai tonu atu ai te te mōkarakara ki raro i te mea ra. Āe, ka haramai nā tuna. Te hōhonu. Oh yeah, die for the cause Gil, die for the cause. Be your father. Might have to get wet here because they're filming you fellas. Pea o kanohi kei te kite tuna anō koe. Something in there, eh? Karekau ne. He kaha rawa te ia o te wai e. Too swift. Too swift. Kaeri tutuki i te mea tuatahi, heoi, e toru e toe ana. Yeah. Kai take it. It looks like just... Tirohia kene ka taumaha rawa. No, I think it's just one big one. Me ata mea noa. No, no, anei, anei noho mua. Ka huhuti mai, it should come. Te korikori ki te tuna. He mā kē tērā kōpere, e, he mā. Karakau e nā karakara i tērā, he tohu tērā, āe, tohu pai. E kī ana hoki wētahi ko wai haere atu ki raro i te kōpere. Ā, kai re, 10,000 tāima ki au e haere ana kai konei tonu au. Anei te kōrero he pōkorekore, the night wasn't good. Ko tāna i hōmai ai, be happy with that. Hey, nā te Atua i hōmai koina. You can't, he tuna e, he, ka, ka ora he tangata i wērā. Ah, me te kaupapa. You can't get 100 all the time, hey. Woohoo! Lovely! Ko hoki rā ki te parakuihi, ki te horoi i nā tuna, ki te parakuihi. Te whakatutuki i te mahi o nā te whakairi kia maroke. Then ka, well, smoking them anyway. Because kai te tanohia mau ētahi o nā mea kai te kāina ka, ka smoke anō i wērā. Mm. Oh, i makariri ona waewae, that's the main thing. I mate i te tano i tana taranga. He pai i te mea he nui ngā akoranga. Te mea tuatahi, ana i kōrerohia nā te pō, me te hē o te whakatakoto i te hinaki, engari kua mārama ināianei, koirā te pai o, o te ata whakamātau i ērā momo āhuatanga, he akoranga kei roto, kia kaua anō e pēnā ā muri atu, engari whai hua ngā mea e toru, Ā, nō reira, ko te painga atu tēnā. Arā, kua harikoa te tangata, kua, kua harikoa ahau. Ko Mākū nā raho, Mākū ana raho i te tiki, i te hopu, i te tuna. Right, yank you up. She doesn't chop this one enough, nā. Ko tapahia. Ko koe. I got one here. What's he doing? Hurry up, brother. Pop painkillers, let's go. Nō reira, he aha tāu mahi i tēnei wā? Ā, ka tapahi nā māhuna kia kore i e oraora. Motu ana te poroiwi kua, kua kore e oraora. Ko te kirikiri ai horoi, ai horoi nā para, a te kirikiri. Ā, te para koina te, te slime, eh? Ko te para kai runa i te tuna. Ka horoi koe kia, You know taku koroua te inoho tima, kare e clean ana, ki a rātou ko te para nā wāhi mōmona o te tuna, they eat the slime and all, the old people. Kua kai slime koe, kua kai para koe. Nah, I'm not that native boy. He's the native, he reckons. Wēnei tuna he hore wai. Hore wai. He hore wai wēnei tuna. Ka noho ana wēnei tuna i roto i te, i te rua, te, e, e, te, e, e tuna ka noho, e, you know, you get anything from one to ten in a rua, in a hole. Te māhuna, te whiore, Āe. Mōhio tonu koe pēnā he mata moe pakupaku noho te māhuna. Mm. She didn't chop this one enough. Ko tapahia. Ea, mo he moke rā te tuna. No, it's still moving. Carried my name boy. Ki te koutou te ora ara. Tapahia the fat. They're good nick, look, look how fat they are. Mōmona kē nā tuna nei. Tīmata mai runa, te wāhi te, te kakī tonu rā, ka oh. huhuti mai tērā. No, it's not too bad. Oh, e pai noa. Yes. Tā i te mai uaua. Pai ake i te puku rakiraki? Pai ake i te puku rakiraki. Me wera mea te kōrero. A koinei katoa te āhuatanga o te, o te mahi tuna ka me mahi atu i reira ma te kirikiri e horoi nā para, ma tōna wai anō, wai Māori ai e horoi, ka hoki mai ki konei, kua pai te whakaiti. Kāre, kāre e, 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 e paruheti tō kāina, kāre e haukū, pai te mahi katoa atu i reira. Tētahi kia pūhia mai koe nā hau a Tāwhirimātea, Kia, kia makariri ai tō kanohi, tō tinana, kia waia ai koe i te kaha, i te kaha o tō tinana. Tu nā tānata kāre i te mahi ēnei mahi. Nui atu. Nui atu. Ene, koinei tātou e tere matemate nei. I tipu mai au te horoi kaka i te awa, i roto i te awa, tipu mai au i te tiki wai ma te pākete. Kei te āhua pērā tonu wētahi o tātou nā mea i roto i nā tāone. Oh, te kore koe tiaki, kua kore koe ora, pai ake tō hemo. Ah, I can talk to you about the taiao all my life for the next 10 years. Oh no, me kore te pūtaiao. Life is not worth living. For me anyway. Ai, mōku. Ai. Haere mā roto i te puku. Yeah. And ka puta mai te māhuna. One more puta job. Puta i te waha. One more job. Yep. Let's go. Whakairia nā tuna kia pai ai te, kia pai ai te maroke. And then ka taea te pāwhara a muri tērā. Tipurana, pakeke mai tērā āhuatanga. Āe, pakeke mai. E harakoa, harakoa katoa taku wairua, taku nākau. Ka kite ana au aku kuia koroua e inā hākari e kai tuna ana. Kāre, kāre kai te, kāre anō kia tino maroke. Te tikana kia maroke, ka para ka ia. Kei te haere te wā. Tuatahi ko te māhuna ma nā poti. Tiro. Wētahi o tātou koroua, koina te tino kai ko te māhuna. Te kei te āhua mākū tonu, nā tērā tonu. Pāwhara ko te huaki te tuna. I te, i te tai rāwhiti pāwhera, mm. ki a tāua pāwhara. Ai. Ana ko te, te huaki te tuna, ka, ka tano i te poroiwi. Ka wainu ake ki te koe, kia, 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 kia roa tātou e. Nā waku, waku uri o reira, ā, miharo ki a rātou te kai, ā, tuna kāpō. He pērā anō te hopu i wērā mā te hīnaki. Engari noho ai i roto i nā rua tuna. Ā, mea ana ki runga i tō rāina hī ika, ā, pai ake tō whiu atu i tō rāina. He, he nui te para, nē? Mm. Na kua reri tēnei te whakairi ki runga i te waea. Ētahi tānata kāre e mea i te, te tote, wētahi kai a koe anō te, te uta tote i runga i tō kai. Pēnei. Āe. Engari anō te tangata e kīia ana he, he reptile. Ā, te, te, te hona pāpā o Rāpaera ko, ko te hiamoe, te famous hiamoe. Ka mea mai, I want some reptiles. Ka wai me ihe i te whiti o te rā, me mea ki roto i te marumaru. I te rangi nei, tērā taku wā tuatahi i pāwharau i tētahi tuna. Ahakoa kua noho ai ki taha o Pāp te mahi tuna mō taku, mō nā rā kua pahure, ka kore, kare anō au kia pāwhara i tētahi tuna, cause I just think I'll butcher it, and taku mea tuatahi, i, i āhua, i āhua anu titiro, i āhua butch hia e au, engari te mea tuarua i pai ake. So mōku ake I think me mahi au, me kī 50 and then ka pai au mō te pāwhara. Yeah, koina. Hei, pai tonu. My first ever one I pāwhared. That's pretty bad though. Hei, mā te aha i te ngana tuatahi. I have a big difference tera. Spread it out, yeah. Mea mai te pēke, te pēke mea nui ka roti i te taramura kau tātu ki runa. Mea hauku. Ku mea atu pērā. Ka hia te roa e, e noho ana? Te haora pea, half, half. Haora me te hāwhe, haora me te koata. Me tirotiro tonu e. Ka, kua kī atu i te, i te, i te, i te, te mea i tahi mānuka. Ka pau pea tēnā, ka mea noa tētahi. Te tikana kua, kua pai te tikana. Ka ari kō atu i tēnei mea te mātauranga Māori, nē? The unwritten, nē? Āe. The rewena bread we made this morning, this is the bug that I used. Or you can call it um, the plant. And it was given to me when uh, by this queer called Nanny Carr. And she, um, she was 88 when she passed, and the bug belonged to her mum. So it's over 120 years old. Drape or so you don't get your... Oh, no, I just turned your oil down. It was burning. So there's our bread. That's why she's a keeper, boy. I'll exchange it years ago, but man, nā te weather, it might pop up. I don't put them in flour because the flour burns and makes your hinu yucky. Burns your pan. Here's our tuna frying. So if we weren't frying the bones, we would curry them. Have them boiled and curried. Smells yummy. It does. What a nice tuna. We got tuna. Nice. Kei te maumahara koe i nā mea whiorera. Ai. Koira tāku e tiro nei. Wareware kē i ahau. Nei, anei. Mm. Ui. Oh, kei te mahana tonu te parāoa. Kua haere au, me waku kai. Love you. Mihi ana ki a koe. Ai, love you too. Kia pai, kia pai te noho. Kia ora koe. Aua, Box me up in. Ko taku īnohia ki ahau. Kua kite i oku mahi. E rerekē te ao kai roto ai. E rerekē tana ao. E taku hiahia kia hoki mai ki tōku ao, ki tana īnoa. Koirā ngā āhua, ia. Tēnei hono tūhonohono anō i, i a māua ki a māua, he, he mea nui. Ā, āe, āhua pouri ana te ngākau engari aroha tonu atu ki a ia. Um, but it goes to show, eh, I'm, the, I'm still the favourite. Reka oa. This is what you call kore taringa. But uh, we do the ngariki, onion, and the herbs. Not the herb you're thinking about. Is, uh, Oh, there's no other way but keeping it native. Gumboots gone. It is kai e iri e. Ā, e mōhiotia whānuitia ana mātou ko ngā tamariki o te kohu. Ko te reo te take.